Koj txeeb kuv tug yeej kav tsis ntev. Ok, nyob zoo ib tsoom phooj tsoom ywg, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no kuv yog Paj Tshiab xeem Lis. Kuv los muab ib tug viv ncaus nws tau piav nws lub neej tau sau tuaj rau kuv, kom kuv pab muab piav rau peb cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg tau mloog ua ke. Yog li thov caw ib tsoom phooj tsoom ywg, tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sib coj los nrog kuv peb mus mloog ua ke. Nyob rau xyoo 2007 2008 ntawd, kuv tuaj mus kawm ntawv hauv nroog, kuv kawm tas mos rau, los hais tias kawm tas high school. Ces kuv tuaj mus kawm a xij los yog tuaj mus kawm toj. Kuv tuaj mus paub ib tug phooj ywg, nws yog poj niam, wb kawm xyoo ib ua ke nyob rau xyoo ntawd. Wb yeej sib ncawg tshaj plaws, wb nyuam qhuav sib paub xwb los nws yeej hlub kuv ib yam li nws tus viv ncaus, kuv yeej hlub nws ib yam li nws yog kuv tus niam laus. Tab sis kuv xav tsis txog hais tias wb ob leeg twb txom txom nyem ib yam, nws yuav muaj ib nplooj siab phem ntxeev siab tuav taw tuav ntuj rau kuv. Wb kawm ntawv ua ke nyob rau xyoo ntawd wb ob leeg txom txom nyem, ces wb mus nrhiav hauj lwm ua thaum hmo ntuj. Mus ua hauj lwm hmo ntuj tsis txhais tau hais tias yuav pais muag cev los yog yuav mus ua niam ntiav li cov neeg nyob toj siab lawv hais tias yus tuaj mus kawm ntawv hauv nroog yus tuaj mus ua niam ntiav, tab sis xoom coob ces yeej yog li ko. Tab sis cov es lawv xav tuaj mus kawm ntawv tiag tiag ua dag ua zog, ntxuav lauj kaub tais diav thaum tsaus ntuj, lawv yeej khwv heev li. Vim yog lawv niam lawv txiv txom nyem ces lawv yuav tau khwv pab lawv tus kheej. Kuv ces yog ib tug nyob rau ntawm qhov nrhiav hauj lwm hmo ntuj. Koj mus kawm ntawv los twb yog koj mus 7 moos 8 moos, koj lawb ntawv twb yog 4 moos 5 moos lawm, ces koj yuav tau los nrhiav ib txoj hauj lwm kom 6 moos koj tau mus ua kom txog 9 moos 10 moos koj mam li los. Ces kuv tus phooj ywg wb nrhiav tau ob hnub tsis tau. Kuv tus phooj ywg thiaj hais tias nws muaj, los yog kuv tus viv ncaus ntawd nws muaj ib tug phooj ywg, nws yuav tawm nws qhov hauj lwm, lawv xav tau ob tug los ntxiv, ib tug nyob nws qhov chaw, ib tug ces lawv xav tau tshiab, yog ntxuav tais diav. Ces kuv tias ua tsawg moos txog tsawg moos mas ntshai tsam ib pliag wb kawm ntawv tsis ncav xwb. Kuv tus viv ncaus ntawd los tus phooj ywg ntawd thiaj hais rau kuv tias, hnov hais tias nws ua yog 6 moos mus txog 9 moos, yog hais tias koj tej thaum hauj lwm ntau koj txog 10 moos 11 moos lawv tseem muab nyiaj OT los yog nyiaj ntxiv rau koj thiab. Ho yog koj ua txog xuab moos ntawd xwb es koj cia li los lawm no ces koj tau qhov nyiaj hli lawv muab ntawd. Peb nyob teb chaws no ua hauj lwm ces tau nyiaj tsawg tsawg, ib lub hlis tau yog xya yim xees xwb twb zoo siab. Thaum ntawd nyiaj tseem muaj muaj nqe, xya yim xees ces yog raug nyiaj, tam sim no nyiaj dollar ces yog raug li 50 los yog 40 dua tej ntawd. Wb ob leeg txom txom nyem ib yam, wb thiaj li pais nrhiav hauj lwm ua. Thaum wb nrhiav tau hauj lwm ua lawm, thiaj xav hais tias ua hauj lwm ib yam nkaus xwb ces ua ntej wb yuav mus los yog wb yuav pib wb txoj hauj lwm. Nws los nws yeej tuaj xauj tsev, nws nyob nws ib leeg. Kuv los kuv tuaj xauj tsev, kuv nyob kuv thiab. Tuaj nyob cov tsev txom txom nyem phij pheej yig xwb, me me txaus yus noj yus haus, ua kiag ntawm qhov chaw yus pw, muaj kiag lub hoob nab rau yus xwb. Ces twb xav hais tias wb ua hauj lwm ua ke tsam wb los lig lig, ib tug kuj nyob deb tsawv thiab. Es yog hais tias xa ib tug los lawm tshuav ib tug ces yuav ua rau wb tsis tau luag, tsaus ntuj yus mus ko taw xwb. Haj yam txom nyem rau wb. Wb ua tau lub hlis xav pom hais tias zoo li kuj tau nyiaj me ntsis lawm thiab ces wb los nyob ua ke, wb sau wb tej me khoom los nyob ib hoob ua ke, mus kawm ntawv los twb mus ua ke, mus hauj lwm los txawm yog mus tib lub sij hawm thiab xwb. Ces kuv tus phooj ywg ntawd wb thiaj li nrhiav lub hoob kom ze qhov chaw hauj lwm ze tsev kawm ntawv ntawd, wb mus ko taw xwb. Mus los ko taw yeej tsis muaj ib lub tsheb caij, tsheb kauj vab los twb tsis muaj caij li. Thaum ntawd yus mas txom nyem tshaj plaws, muaj kiag lub lauj kaub ua zaub fais los yog lauj kaub mov me me xwb txaus yus ib leeg noj, ho muaj ib daim hlev nrog rau ib lub taub hau ncoo, ib daim pam pua nyias nyias, daim pam vov tham ma das vov kom tsis txhob no no yus xwb, txom nyem tshaj plaws nyob rau lub sij hawm ntawd. Xu npum da dej tej los yus twb yuav tsis tau coj los da, yus da cov phib phib yig, ib lub yus tseem muab txhoov ua ob zaug da thiab. Muab puag hauv nruab nrab da ib sab tag mam li da ib sab. Txom nyem tshaj plaws, xu npum los yus yeej txuag tshaj plaws. Yog tsis cas npe tiag tiag los yog yus cov khaub ncaws yus hnav mus kawm ntawv kuv yeej tsis siv xu npum li. Yus cov yus niaj hnub hnav xwb kuv yeej tsis siv li. Kuv tsuas siv rau ces kuv hnav mus hauj lwm thiab ces kuv hnav mus kawm ntawv xwb. Ho cov kuv niaj hnub hnav tham ma das nyob xwb ces kuv yeej tsis siv rau xu npum li. Kuv tus phooj ywg ntawd los nws txom nyem ib yam nkaus, wb thiaj xav tias wb los nyob ua ke, thaum wb los nyob ua ke lawm, ua yam twg los sib pab ntsoov, ces ua rau wb kuj ua yam twg los yus muaj qhov yus khaws tau lawm. Nyiaj txiag los nws siv ib nrab kuv siv ib nrab, yus muaj qhov khaws tau nyiaj coj los kawm ntawv. Wb ua me ntxuag lub neej ntawd, lub vij tsam coj los kas thaum tsaus ntuj es tsam yoov muab yus tom tom los wb twb tsis muaj nyiaj yuav tau li. Wb ces nyiaj txhawm zias rau nram tsev kawm ntawv. Tsev kawm ntawv los lawv yeej sau sau nyiaj, ib lub hlis lawv yeej hais tias kom yuav li no, yuav tau npaj li no. Luag lwm tus phooj ywg uas peb kawm ntawv ua ke sib paub ntawd, luag muab nyiaj, luag niam luag txiv xa nyiaj tuaj rau luag kawm ntawv, luag tsis tau maub tsheej tag hmo mus ua dag ua zog. Ho yus tseem tau kawm ntawv los txog ntua yeej tsis khoom saib ntawv li. Ua hmo noj da dej tsuag tsuag twb npaj zoj zeeg yuav mus hauj lwm lawm. Ua ib khub mus hauj lwm ua ke los ua ke los txog da dej tag, twb lig lig lawm mam li los saib ntawv tag li 1 xuab moos tej mam los pw. Thaum yus los pw ces twb yog 12 moos tej ntawd lawm, ces tsaug zog tshaj plaws sim neej no. Tus dab ntub ces yus ntshaw ib sim neej li. Kuv tus viv ncaus, kuv tus phooj ywg wb nyob ua ke ntawd los nws yeej ib yam nkaus. Nws tsis nyiam ua si, kuv los kuv tsis nyiam ua si, tab sis hais ncaj ncaj nws yog ib tug neeg kheev tham thiab plees zog kuv. Ua dab tsi los luag ntxhi, hais lus rau leej twg los luag nyuj nyav, ua maum nkais ib yam li Hmoob hais. Ho kuv ces yog cov neeg kuv paub, kuv kuj nrog tham, yog kuv tsis paub los hais tsawg los kuv teb tsawg los xwb, kuv tsis paub nrog lawv tham. Kuv ib tug neeg lus tsawg tsawg, hais txog qhov dawb zoo nkauj tej zaum kuv yuav dawb zoo nkauj zog nws, ho nws yog hom neeg du doom, nws zoo nkauj pais nws ib xab tais lawm. Tab sis nws ho yog ho tsis zoo nkauj xis neeg. Kuv kuj tsis yog tias khav khav kuv tus kheej, kuv tus kheej yog ho zoo nkauj xis xis tib neeg nyiam. Kuv hais raws li qhov kuv hnov los yog neeg hais rau kuv xwb, ces kuv muab coj los hais li no xwb, tsis yog tias kuv yuav qhuas qhuas kuv tus kheej hais tias zoo zoo nkauj, dawb dawb mos mos. Txom txom nyem, yus niam yus txiv los yus tseem yuav tau xa nyiaj mus rau lawv, twb tsim nyog lawv xa tuaj rau yus, los yus tseem tau xa mus pab lawv. Dab tsi los yog yus, luag tej niam txiv muaj nyiaj ces luag tej tuaj kawm ntawv, luag niam luag txiv xa nyiaj ib lub vij ob lub vij xa tuaj ib lwm, ho yus txom txom nyem ces tsheej lub hli, txog lub sij hawm yus nyiaj hli tawm yus mam li xa mus pab yus niam lawv, yus niam lawv yeej tos yus xwb. Ces lawv hais tias kuv tuaj kawm ntawv nram nroog, rau qhov thaum lub sij hawm ntawd cov neeg kawm tas high school tuaj mus kawm toj no tsawg tsawg heev, tsawg tsawg tus ntxhais thiaj li kawm tag li no nyob rau peb sab toj siab. Kuv tuaj mus kawm hauv nroog li no, ces lawv hais tias kuv tuaj mus ua laib, tuaj mus ua poj laib xwb, cov neeg nyob pem zos ces lawv xav tias yus tuaj kawm nruab hnub kawm ntawv hmo ntuj mus ua poj laib mus ua niam ntiav, tab sis nws tsis yog li ntawd, yus khwv tshaj plaws. Los kav liam yus niam yus txiv txom txom nyem, yus lub neej tsis xws li luag tej, ces yus yog tus uv ntau dua, ua ib siab rau lub koob rau luag xyav los kav liam. Thaum yus tshaib plab, yus yuav noj yuav haus lawv twb tsis muab rau yus noj, yus tsis tau nqa tais mus thov lawv xwb ces zoo tshaj plaws lawm, lawv hais lawm. Kuv los tsev ib zaug ces neeg ces hais zom zaws rau kuv. Yus yeej tsis muab tej kev ntawd coj los thwm ua kev chim, yus ua kev zoo siab, rau qhov yus neej txom nyem lawv hais li ntawd ces yus thiaj li mob siab khwv mus ntxiv xwb. Kuj ua tsaug rau lawv cov lus. Kuv ua hauj lwm thiab kuv los tsev, yus yog ntev ntev muaj hauj lwm tiag tiag kuv thiaj li los tsev. Kuv tus phooj ywg ntawd wb ua hauj lwm tau ntshe plaub tsib hlis. Thaum ntawd ces muaj ib co tij laug Hmoob Mes Kas lawv los noj hmo ze ntawm lub lab es peb ua hauj lwm ntawd. Lawv yeej tib co hluas hluas, yeej yog tsis paub tias lawv yog nraug nrab los yog neeg muaj poj niam, tab sis ntsia tib co ntxim nyiam xwb. Los pom wb ua hauj lwm ntawd thiaj li hais tias kom wb nrog lawv haus npias. Kuv hais tias tej zaum tsis haus rau qhov tias wb yuav ua hauj lwm. Lawv thiaj tias lawv mam li nrog wb tus tswv hab ntham es wb nrog lawv haus npias, es ib pliag lawv mus wb mam li mus ua cov hauj lwm. Ces lawv thiaj nrog wb tus tswv hab tus tij laug coj cov kwv tij Hmoob Mes Kas ntawd thiaj li los hais tus tswv hab los yog wb tus huam nab ntawd, thiaj li kom wb pais nrog lawv noj mov. Ces tus huam nab los kuj siab zoo, nws kam thiab wb nrog lawv noj mov, haus ob peb khob npias tag. Muaj ib tug tij laug Hmoob Mes Kas uas zaum ntawm kuv ib sab ntawd thiaj li nug tias kuv puas muaj npawb xov tooj. Rau qhov xab maim ntawd peb tsis muaj Facebook siv ces peb yeej tsis muaj qhov tias sib tham hauv. Tseem muaj xov tooj xwb, yus muaj lub xov tooj Nokia xwb ces zoo tshaj plaws, tsuas yog tham tau thiab mloog tau xwb ces yeej zoo tshaj plaws rau yus lawm. Kuv mam li hais tias kuv muaj ib lub niag qub qub thiab, ces kuv thiaj muab kuv tus npawb rau nws. Nws tias nej ntxim hlub kawg zoo nkauj kawg, nws los kuj tsis yog cov neeg zoo nraug ntiav ntiav, nws yog hom neeg zoo nraug tob tob. Koj ntsia ib chim nws mam zoo nraug, koj ntsia tam sim ntawd nws tsis tau zoo nraug, nws luag nyuj nyav, nws cov neeg lus tsawg tsawg hais lus luag ntxhi. Peb noj mov peb tham tham ntawd tag lawv kuj rov qab mus nrhiav chaw so lawm. Kuv tus phooj ywg wb mam li pais ntxuav tais diav nws tias, Ub, koj tus hluas nraug nrog koj zaum ntawm ko ib sab tus tij laug Hmoob Mes Kas ko zoo nraug kawg yom. Kuv tias, Ais, tus nrog koj zaum koj puas nyiam? Tus ko hais lus tsis haum kuv thiab ntxim ntxub li. Wb tseem hais li ntawd tag, tso tso dag ntawd tas, kuv tus phooj ywg ntawd thiaj tias, Nws puas thov koj tus npawb na? Kuv tias, Au, thov kawg. Nws twb sau ntawv rau kuv tab kuv tsis khoom teb, pliag mus kuv mam teb. Ces wb tham tag ib pliag nws sau ntawv kuv puas khoom, kuv tias wb tab tom taug ko taw los mus tsev no ces nws thiaj hu nrog kuv tham. Wb tham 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 los txog ntua tom tsev, da dej tag los nws yeej tham, rau qhov tias lawv yuav npav hu rau yus, ces lawv yuav ntau ntau ces tham ntev ntev, tham tsheej xuab moos lawv tsis tag li. Wb thiaj li tham, ua rau kuv tus phooj ywg mas xav hnov tshaj plaws, wb tham tsawg los no nws yeej cuab nws pob ntseg, nws mas tseem qhia yus ib kawg kog los yus twb tsis hais cov lus es nws qhia yus ntawd, yus hais yus xwb. Nws hais tsawg los kuv teb tsawg los, ho kuv tus phooj ywg ntawd ces nws ces tshuav txeeb kuv lub xov tooj lawm xwb, los nws yeej mloog tsoom wb tham, nws yeej nyiam kuv tus nraug ntawd tshaj. Kuv hais tias kuv kawm ntawv kuv txom txom nyem no los nws yeej hais tias nws los saib kuv thiab los pom kuv qhov chaw nyob. Hnub ntawd wb mus kawm ntawv los ces hmo ntawd wb tias wb tsis mus hauj lwm lawm, rau qhov lawv los nrog wb noj hmo ua ke. Wb hais rau tus tswv lab los yog wb tus nab tias tsis mus lawm, es hmo ntawd wb thov so ib hmo es yog lawv yuav txiav los lawv ho txiav hmo ntawd. Yog hais tias ib lub hlis no yog koj so ib hnub ob hnub es koj muaj lwm tseem ceeb ces lawv yeej txiav koj nyiaj hli, ces yus txaus siab tau lawv txiav ces lawv txiav. Yog yus tsis txaus siab ces yus mob taub hau los yog yus muaj mob npaum cas los yus yuav tau mus kom tau lawv thiaj li tsis txiav. Yus txom txom nyem ces yus qhaj ib zaug ntawd los yus ntshai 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 ces tus tij laug Hmoob Mes Kas thiaj li yuav zaub lawv pab ntawd thiaj rov qab los nrog wb noj mov ua ntej lawv yuav mus Mes Kas. Kuv saib kuv tus nraug nyiam kuv heev, tab sis kuv tus phooj ywg lub qhov muag mas tshuav rhiav rau kuv tus hluas nraug xwb. Nws twb muaj ib tug zaum ntawm nws ib sab los xyov, tus ntawd nws tsis nyiam li, nws tas mam ntsia ntsoov kuv tus xwb. Tus ntawd hais lus rau nws tsis teb li. Hmo ntawd lawv los saib tag ntawd lawv mus tsev lawm, lawv yuav pais rau teb chaws Amelikas. Ces lawv thiaj mus rau teb chaws Amelikas lawm. Thaum nws mus txog teb chaws Amelikas nws hu los nrog kuv tham ua hnub ua hmo. Nws qhia kuv tias nws tsis tau nrauj poj niam tab sis nws tus poj niam nkawd tsis sib haum, ces nkawd twb npaj yuav sib nrauj lawm. Yog hais tias nrauj tus poj niam tag nws los yuav kuv, kuv puas kam? Kuv tias kam kawg. Nws tsis tau kam nrauj nws tus poj niam, tus poj niam nrauj nws xwb. Tus poj niam ces yeej nias tes tag lawm, tshuav nws xwb, nws txaus siab hnub twg ces nrauj hnub ntawd. Es cia nws mam li nrhiav sij hawm pais nrauj tus poj niam es nws los yuav kuv no ces kuv muab tso nrov loj loj, kuv tus phooj ywg hnov ntshis nws mob siab, nws khib, nws nyiam kuv tus hluas nraug. Sim neej no ib tug phooj ywg ntxeev siab, yuav ntxeev li yam mas kuv twb tsis chim, tab sis ntxeev siab tham yus tus hluas nraug, dag hais tias yus niam phem npaum ub npaum no, yus tham hluas nraug yog hom neeg, tham hluas nraug ua rog ua rig, dag yus tus kheej rau yus tus hluas nraug, tus neeg yus hlub tshaj ntawd, mas yus chim tshaj plaws rau. Txoj kev ua phooj ywg tsis yog hais tias koj yuav hlub lawv tag tag, koj hlub ib txhia los tseg ib txhia, koj txoj kev ntseeg siab txhob muab rau lawv tag tag. Yog koj muab rau lawv tag tag lawm, thaum lawv paub koj lub siab tuaj, ces lawv yuav muab koj txo thaum twg los tsis paub. Yog hais tias nws paub tias qhov twg yuav yog yus txoj hau kev, yam lub teeb yuav cig rau yus tom ntej, ces nws yeej yuav muab lub teeb ntawd tua kom tuag kom tau xwb. Cov phooj ywg li no, txawm hais tias leej twg ntsib los leej twg yeej chim, leej twg yeej npau taws. Kuv tus nraug Hmoob Mes Kas ntawd, kuv txom nyem qhov twg nws pab kuv, ua rau kuv muaj noj muaj haus, ua rau kuv tseem zoo nkauj tshaj qub tuaj. Kuv hnav tshiab khiv. Kuv lub siab kuv tsis tau qee hais tias thaum kuv muaj txoj hau kev tawm, kuv lub neej zoo lawm, kuv yuav tsis hlub kuv tus viv ncaus los tus phooj ywg nrog kuv nyob ua ke. Kuv yeej hlub nws. Pais taj laj tej kuv yuav zaub tseem tseem xwb, los rau ntu ntawd ces kuv yeej yug wb tseem tseem xwb. Muaj kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas pab kuv, pab kuv niam kuv txiv lawv txom nyem, kuv yeej xa tau nyiaj mus pab lawv huv ntxiag lawm. Leej twg nyiam yuav hais li cas los tau, lawv tias kuv niam kuv txiv tus ntxhais tuaj mus ua hauj lwm, tuaj mus kawm ntawv nyob rau hauv nroog, tuaj mus ua laib thiaj li muaj nyiaj xa rau niam txiv tag npaum. Kuv yeej pab kuv niam lawv tsis tau ntau, tab sis lawv txom nyem qhov twg kuv pab ua rau peb lub neej yeej sawv tuaj lawm. Ua rau kuv tus phooj ywg no mob siab heev li. Kuv mus yuav ib ce khaub ncaws nws nyiam cev twg los kuv yeej yuav rau nws. Kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ib lub vij nws xa ib ob puas, los yog yam kuv twb tsis tau thov kiag nws twb xa ib ob puas, yam kuv thov kiag lawm nws twb xa li yog rau xya puas yuav ntau phav ntawd rau yus, ua rau yus yeej tsis ntshaw noj ntshaw hnav li lawm. Ces kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas thiaj hais tias kom kuv mus xauj tsev kuv nyob kuv es kuv kawm ntawv los tshuav ib lub xyoos lawm xwb kuv twb kawm tag lawm. Ces kom kuv xauj tsev kuv mus nyob kuv thiaj li tau zoo tham xov tooj, yuav ua li cas los nws thiaj li tsis tab kaum kuv tus phooj ywg. Kuv thiaj hais rau kuv tus phooj ywg tias tej zaum kuv yuav mus nyob kuv, ces nws quaj quaj hais rau kuv tias ua li cas kuv muaj nyiaj lawm kuv ho yuav muab nws tso pov tseg, kuv yeej tsis pub nws nrog kuv mus. Yog yuav mus xaum ces kuv nyob qhov twg nws nyob qhov ntawd, rau qhov nws txawm txom nyem, es kom kuv siab ntev nrog nws nyob thiab yog kuv mus lawm nws yuav noj dab tsi. Kuv muab xav xav kuv kuj hlub nws, thaum txom nyem wb leeg txom nyem. Ces yog hais tias hnub ntawd kuv lam li ua kiag ib siab es kuv mus nyob kuv ntshe tej teeb meem no twb tsis tshwm sim los tag npaum no. Kuv thiaj txiav txim siab vim kuv hlub nws ob lub qhov muag, kuv thiaj ua siab nrog nws nyob, hauj lwm los kuv tsis ua lawm, nws los nws tsis mus lawm thiab. Kuv tau li cas kuv yeej hlub nws li ntawd, ib yam li nws yog kuv tus niam laus, nws yeej hlob kuv, ces kuv muaj niam laus thiab yeej sib hlub heev los mas. Hais ncaj ncaj hais tias ib tug yeej tsis ncaim ib tug, ib tug yeej noj tsis cais ib tug. Tab sis thaum kuv tham rau kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas no ces ua rau nws muaj ib qho coj txawv txawv, muaj ntsis npau taws rau kuv tsis hais luag ntxhi li qub lawm. Thaum kuv nrog kuv tus nraug Hmoob Mes Kas tham ces nws yeej tsum los nrog kuv nyob ze ze hnov wb tham seb tham dab tsi. Kuv los kuv tsis nco qab faj, twb tau ob peb lub hlis tom qab wb nyob ua ke ntawd ntshe kuv tus phooj ywg ntawd nws yeej tshawb tau kuv tus nraug tus npawb hauv xov tooj lub sij hawm kuv mus da dej lawm los yog cas, nws mam li hu pais rau kuv tus hluas nraug. Nws mam li pes ntxeev ib puas tsav yam hais tias kuv mas kuv yog ib tug neeg nyiam nyiam ua si, tus hluas nraug Hmoob Mes Kas los nws yeej ruam thiab nws twb nrog yus tham ua hnub ua hmo, tsuas yog thaum yus kawm ntawv kiag tham tsis tau lawm xwb es tseg ncua thaum ntawd xwb ua cas nws ntseeg tus phooj ywg tas npaum. Nws ntseeg kuv tus phooj ywg hais tias kuv mas mus kawm ntawv, kuv lam dag tias mus kawm ntawv mus txog tod mas kuv tham hluas nraug li ub li no, tau kuv tsis kam teb nws tom tsev kawm ntawv los nyob hauv tsev kawm ntawv mas es tham tau xov tooj kawg, tsuas yog muab ntsaws pob ntseg es tus xib hwb tsis hnov ces ua twj ywm xwb yeej tau kawg. Ua sim neej no kuv tsis tau pom lub tsev kawm ntawv es mus kawm ntawv es yuav tham tau xov tooj. Kuv tus nraug Hmoob Mes Kas los nws yeej ruam thiab nws tsis nco qab xav thiab, nws tseem ntseeg kuv tus phooj ywg tias tej zaum muaj li ntawd. Ces nkawd twb tham nkawd lub sij hawm ntawd ces kuv mus tab laj lawm, ces kuv yeej mus ntev tsawv rau hnub ntawd kuv muab teem lawm kuv pes zas plaub hau, kuv mus ua zoo nkauj. Ces ob niag xuam kiag lub sij hawm ntawd coj los tham ces tham mus tham los, tom qab kuv mam li paub kuv chim tshaj plaws. Ua mus ua tuaj kuv tus nraug nrog kuv tham los nws yeej muaj qhov coj txawv txawv rau kuv lawm los kuv tsis nco qab faj li. Ces muaj ib zaug wb kawm ntawv tag wb los ntawd, kuv twb hais tias kuv tus nraug nws puas los, yog hais tias nws los xyoo ntawd ces kuv yuav nyob hauv tos nws, kuv tsis mus pem zos no los nws hais tias kom kuv tsij mus pem zos kom kuv txhob nyob tos nws lawm. Kuv tias ua es twb txog 30 no es cas koj ho tsis pub kuv nyob hauv no tos na, mus pem los kuv niam lawv twb tsis muaj dab tsi ua lawm ces kuv kuj nyob tos koj. Nws yeej tsis hais dab tsi ntau, nws tias muaj sij hawm kuv mam li nrog koj tham. Txij thaum kuv tus phooj ywg tau xaiv ntawd los ces kuv saib kuv tus nraug coj txawv txawv lawm los kuv tseem xav hais tias tej zaum nws nrauj tsis tau nws tus poj niam, qhov tseeb tiag twb nrauj tas lawm. Nws nrauj tsis tau nws tus poj niam es nws nyuaj siab los yog li cas kuv yeej tsis nco qab faj hais tias twb muaj neeg xa xov mus rau lawm. Kuv los kuv yeej tseem tshuav txhiab puas nyiaj, nws tsis tshua xa nyiaj rau kuv lawm. Koj hais npaum li no ces nws xa twb tsis txog lawm. Tsheej hli nws mam li xa ib zaug, kuv xav ntshe nws tsis muaj nyiaj lawm tab qhov tseeb tiag nws twb mus tham kuv tus phooj ywg. Ua rau ntu ntawd kuv tus phooj ywg ces nws coj txawv txawv, nws hais rau kuv tias nws yuav mus nyob nws. Ntshe nws mus qhia ib puas tsav yam rau kuv tus nraug ntawd, ces nws yeej yog cov maum nkais thab thab xub thiab ces ntshe kuv tus nraug thiaj fav siab mus tham kuv tus phooj ywg. Tus phooj ywg mas muaj nyiaj tiag tiag ces nws, thaum kuv muaj kuv tsis kam, kuv yuav tawm mus nws thov thov ces kuv tsis kam tawm, kuv nrog nws nyob. Ces thaum nws tias nws tham tau ib tug nraug Hmoob Mes Kas thiab tham xov tooj, nws pais tso duab toj siab. Lub sij hawm ntawd lawv tso tso duab thiab ces kuv yeej ntseeg tias tej zaum nws mus tso duab, tab qhov tseeb tiag nws tham kuv tus nraug. Lawm rau ntu ntawd kuv tus nraug nws tsis tshua hu kuv lawm, nws tias nws hauj lwm ntau ntau lawm nws tsis tshua hu, los kuv yeej kav liam, kuv yeej tsis xav tias nws yuav fav siab thiab. Ces nrog kuv tus phooj ywg ntawd tham, ces thaum ob niag sib tham ob niag mus tham deb deb lawm xwb, ob niag tsis pub kuv hnov. Kuv tsis yog ib tug neeg raws raws ib yam li kuv tus phooj ywg raws raws kuv tham kuv tus nraug. Kuv tus phooj ywg nws thiaj mus nyob nws lawm, kuv tias, Au, tsuas yog muaj tus pab koj, koj pais nyob koj lawm los kav liam es kuv mam nyob kuv li no. Kuv tseem zoo siab tias nws mus nyob nws lawm kuv yuav tau tham kuv tus nraug zoo li qub, tab qhov tseeb tiag nws twb tham kuv tus lawm los kuv tseem tsis paub, kuv tseem qab qab siab. Zoo siab nrog kuv tus viv ncaus tus phooj ywg uas nws muaj tus txhawb nqa nws, nws mus nyob nws lawm. Lawv tau zoo neej yus zoo siab yus txhawb siab rau lawv, tab sis yus ruam. Yus tau zoo neej ces lawv tsis pub yus mus los yus cav hlub hlub lawv yus cav nyob. Hais li no ces txhais tau tias yus neeg ruam, yus mam li paub tom qab tias yus ib tug ruam heev. Ces muaj ib zaug ntshe xyoo ntawd nws yuav los pob os, nws thiaj hais rau kuv tias, Koj txhob xav li cas, kuv tus poj niam nws rov qab los thov yuav kuv lawm, kuv nrauj tsis tau ces tej zaum kuv ua ib siab rov qab yuav nws rau qhov wb muaj peb tug me nyuam lawm. Kuv hlub kuv cov me nyuam heev ces kuv yuav nrauj tsis tau kuv pab niam tub cia es koj ua ib siab Nawb mog, es txog lub xyoo tshiab no ces koj kav tsij mus yuav txiv. Koj txhob tos kuv lawm, kuv yeej hlub thiab kuv nyiam koj kawg los kuv ua tsis tau li cas, kuv hlub hlub kuv pab niam tub. Kuv tus poj niam los twb thim xav lawm thiab ces koj los koj nkag siab kuv thiab. Es koj txhob tu siab rau kuv, txawm kuv muab koj ncua ncua los rau ib nyuag ntus no los yam twg koj txom nyem kuv tseem yuav pab koj, koj nij qhov twg los kuv tseem hlub koj ib yam li kuv tus muam. Tiam sis kom kuv yuav koj es yuav nkim koj lub neej tos kuv ces koj txhob tos lawm nawb mog. Kuv quaj quaj rau nws tag, kuv zoo siab tias tej zaum ib niam txiv los yog nkawd zoo siab rov qab los sib hlub hlub nkawd tej me nyuam lawm. Kuv tsis muaj hmoo tau yog nws tus los tsuas yog nws tus niam nkauj txhav qaib rov qab los nrog nws nyob li nws hais lawm. Thaum ntawd kuv yeej ntseeg ntseeg nws, kuv zoo siab thov lub ntuj lub teb pov hwm kom nkawd tsuas muaj sib hlub thiab lawm yav tom ntej no tsis txhob muaj qhov sib nrauj sib tso, tso tej me tub me nyuam ua ntsuag zoo li yav tag los lawm. Kuv kuj tsis tu siab dab tsi, yus tsuas tias zoo siab los paub nws ib zaug. Kuv tsis nco faj hais tias kuv tus phooj ywg tham kuv tus hluas nraug. Tom qab tsis ntev ntawd ces nws mam li los Nplog teb, kuv tsis ceev faj li. Lub sij hawm ntawd nws los Nplog teb ntawd ces twb muaj Facebook lawm. Thaum kuv tus viv ncaus wb lam ntawd ntawd tag, ces nyias pais nyias tsev, yeej tsis tshua sib nug moo lawm ces mam li sib pom hauv Fev, ces mam thov phooj ywg hauv. Nws los ntshe yeej yog npam thiab nws tsis nco qab faj lawm los cas los yog nws txhob txwm ua rau kuv. Ces nws puas mus ua hauj lwm ho kuv ces kuv mus nrhiav tau ib txoj niag hauj lwm khib khib nyiab me me aiv ua xwb. Kuv cas rau rau siab ua hauj lwm, txog xyoo ntawd ua cas kuv pom nkawd tso duab hais tias nkawd twb yuav sib yuav lawm no. Ua cas yog kuv tus nraug Hmoob Mes Kas, kuv mam li xav ib puas tsav yam, kuv mam ua xov tooj rau nws tias puas yog nws tham, nws hais tias yeej yog nws tham, nws mam li qhia ib puas tsav yam rau kuv. Kuv tus hluas nraug Hmoob Mes Kas uas yog nws tus txiv nws yuav ntawd los yeej qhia ib puas tsav yam tias nkawd yeej paub li no thiab nkawd yeej sib nyiam ua ntej lawm. Thaum ntawd ces lawv yuav hais li cas los twb ntev ntev lawm, yus muaj qhov mob siab thiab los mob tsis tshua heev, yus twb ua tau ib siab lawm. Ces yus tsuas chim qhov tias ua cas nws ho ntxeev siab rau lub sij hawm thaum ntawd xwb, tam sim no yus kuj tsis chim lawm. Ces kuv quaj quaj tag, nkawd cia muab kuv nplaj lawm los kav liam nkawd nplaj nkawd. Ib sim phooj ywg yus txhob nplaj lawv, lawv nplaj yus xwb los yus ua ib siab. Tom qab kuv cia ua siab, nyuaj nyuaj siab kuv cia ua ib siab, tsis ua kuv txoj hauj lwm lawm. Ces kuv tus txiv Hmoob Mes Kas uas twb yog muaj 40 xyoo, 45 xyoo ntawd nws los ncig hauv peb lub zos nws ho nyiam raug kuv, yuav kuv pem ua lawv niam. Nws ib tug neeg nws tsis xaiv qhov hais tias koj zoo nkauj tsis zoo nkauj, nws tsuas xaiv koj lub siab zoo xwb. Nws pom kuv nws nyiam kuv, nws yog cov neeg siab tsis coob, nws xav tau ib tug niam tsev pem hlub nws cov me nyuam rau qhov nws tus niam tsev tau ncaim hauv lub ntiaj teb no mus lawm. Nws thiaj los yuav kuv, ces niaj hnub no kuv nyob rau teb chaws Amelikas lawm chim kuv siab tshaj plaws. Tom qab kuv mam li nug nug xov ua cas kuv tus phooj ywg tseem nyob teb chaws Nplog, ua xav ntshe koj twb txheeb tag npaum li ko, neb twb tso fev qhuav ntxhias tias neb mas sib hlub tshaj plaws, ua cas neb niam muab kuv nploj tag. Kuv twb xav hais tias li cas los yav tag ces cia tag mus, peb ua phooj ywg twj ywm nyob hauv Facebook muaj dab tsi los peb thiaj li tau sib pom no los neb xav ntshe tsam kuv khib khib neb ib yam li neb khib kuv. Neb muab kuv nploj lawm los kuj yog qho zoo. Kuv mam li nug nug ua cas hais tias los yuav tau tag ces tus txiv ntawd los yog kuv tus qub hluas nraug, kuv tus phooj ywg ntawd tus txiv uas nws txeeb ntawm kuv mus. Nws nyob tim ub, nws yog ib tug neeg twv twv txiaj, nws ua hauj lwm hauv hab ntws txiaj casino xwb, ces nws yuav tos tsis tau tus phooj ywg ntawd. Twb tos tau ob xyoos los tos tsis tau, ces tus phooj ywg thiaj tham hluas nraug, nkawd thiaj sib nrauj lawm. Ua zoo hmoov tiag tiag, sim neej no koj twb txeeb tau ntawm kuv lawm ua cas ho tsis ua twb zoo es ua kom tiag tuaj rau teb chaws Amelikas. Yog koj paub hais tias kuv tuaj rau teb chaws Amelikas lawm ces ntshe koj yuav es Mob siab los yog ntshe koj twb npau pa tuag lawm pob. Kuv yuav txiv Hmoob Mes Kas kuv cia ntshai kiag lawm, kuv tsis qhia neeg ntiaj teb los yog tso kuv tus txiv rau hauv fev tias kuv muaj txiv lawm. Thaum kuv twb tau tuaj teb chaws Amelikas lawm kuv mam li tso. Tom qab kuv yuav kuv tus txiv ntawd tuaj teb chaws Amelikas tuaj txog kuv mam li tso tias kuv yuav kuv tus txiv lawm xwb. Muaj ib txhia neeg khib khib yus, yus tias yus yuav txiv Hmoob Amelikas lawm no ces lawv yeej yuav tham lais, lawv yeej ua kom yus thiab yus tus txiv nkawd neej tawg ces kuv muaj qhov ceev faj. Kuv paub los ntawm kuv tus phooj ywg es nws txeeb kuv tus hluas nraug uas kuv hlub tshaj plaws, kuv nyiam tshaj plaws ntawd, nws txeeb ntawm kuv mus lawm. Ces thiaj ua rau kuv ntse tshaj, kuv yuav txiv los kuv tsis qhia leej twg paub, leej twg noog los kuv tias kuv tsis tau yuav txiv, kuv tseem yog hluas nkauj xwb. Ces ua rau lawv thiaj tsis muaj qhov faj khib yus. Ua tsaug ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Kuv tus me phooj ywg zoo, sim neej no hnov hais tias koj nyob rau Nplog teb koj txom nyem heev. Koj yeej tuaj ev kuv ua phooj ywg los mas, tab sis kuv tsis tau luag txais koj lawm mog. Koj tuaj tsawg tus los kuv yeej paub hais tias yog koj xwb, kuv yeej muab nploj tag, kuv tsis txais koj lawm. Yog kuv txais koj ntshe koj tseem yuav soj qab taug lw kuv lub neej lawm yav tom ntej, ua rau kuv haj yam noj qab pw tsis tsaug zog tshaj qub. Kuv twb paub koj lub siab zoo lawm, ces tsuas yog hais tias nyias nyob nyias ntshe twb tos no zoo tshaj plaws, txhob ua phooj ywg lawm. Txoj kev phooj ywg no tsis txawj ua ib leeg thiaj li tu siab rau ib leeg. Ib sim neej ntshe koj hais tias koj tu tu siab rau kuv los kuv yeej muaj qhov tu tu siab rau koj lawm. Ib tug neeg pes txeeb luag teej luag tug, yog koj mus tham lwm tus ces nyaj yuav tsis npam koj, tab sis koj mus dag mus txeeb luag teej luag tug xwb ces niaj hnub no thiaj li npam koj thiaj li kav tsis ntev. Niaj hnub no tseem hnov hais tias koj nrauj txiv lawm thiab. Ua cas koj lub neej es yuav mus rov mus rais, kuj pab hlub koj kawg los ua tsis tau li cas lawm. Yog hais tias hnub ntawd koj txhob ua li ntawd rau kuv, ces ntshe niaj hnub no txawm kuv tsis muaj nyiaj los kuv yeej xa puas puav coj los yug koj tau qee ntu qee lub vij lawm thiab. Tab sis koj ua ntawd rau kuv ces kuv tu tu siab, txawm ua phooj ywg hauv Facebook los kuv yeej tsis ua lawm nawb mog. Thaum muab fis mus rau kuv tus phooj ywg, yog koj tau hnov lawm koj yeej paub hais tias kuv yog leej twg. Tam sim no koj paub tias kuv tuaj nyob rau teb chaws Amelikas lawm ces ntshe yeej mob koj siab ib zag ib zag. Yus tus phooj ywg zoo tshaj plaws rov qab los ntxo yus mas tu siab thiab ua rau yus cia li muaj qhov tsis ntseeg nws lawm. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus. Tus niam laus nws zaj neej neeg hais tias koj txeeb kuv tug yeej kav tsis ntev, tsuas los xaus li no xwb. Yog lwm niaj lwm zaus yog muaj neej neeg dab neeg ntxiv peb mam li rov qab hais dua rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog dua. Txawm kuv hais lo twg yuam kev tsis meej thiab los thov nej ho zam lub txim pub. Ua tsaug nej lub sij hawm nej nkag los koom kuv. Peb mam li rov qab sib ntsib rau zaj tom ntej no. Ua tsaug ntau ntau.